Oke guys, balik lagi di channel ini. Nah, kali ini gue baru aja beli salah satu keyboard dari brand Sades. Keyboard ini tuh RGB, kalian bisa ganti beberapa mode warna dengan ada shortcut di keyboardnya. Nanti kita bakalan review gimana keyboardnya, ada varian warna apa aja di RGB-nya, kita bahas di sini. Oke, check it out. Oke guys, ini dia keyboardnya. Nah, di keyboard ini gue ambil pilih warna putih. Untuk variannya ada warna hitam sama putih. Nah, untuk bagian apa ya namanya dalam keyboardnya itu kan kayak ada keycapsnya gitu. Gue ngambil yang warna blue switch, switch namanya. Gue ngambil warna blue switch. Yang ngebedain itu sebenarnya cuma di ini aja sih guys, suara. Nah, ini suaranya yang blue switch. Nah, enaknya mekanikal gitulah pada umumnya. Nah, untuk di sininya ada branding dari Sades logonya. Karena gue suka warnanya biru aqua gitu, sekarang gue lagi pakai kayak gini, modenya cuman kelap-kelip. Nah, untuk kalian yang ingin ganti mode bisa klik yang logo lampu ini guys, kalian tinggal klik. Nah, ini mode dimana kalian kalau kita ganti lagi coba ya. Nah, ini untuk RGB nya. Nah, misalkan kita mau ganti lagi, klik lagi aja. Nah, ini dari atas ke bawah warnanya. Kalau yang tadi kan dari samping ya. Kemudian ini kalau diklik baru nyala guys. Ini keren sih. Nah, kita ganti lagi. Di sini kayak misalkan kita klik, dia kayak buyar gitu loh. Kayak apa ya nama alat tablet buat nge-DJ tuh. Anjay. Ini keren sih, ini yang salah satu yang gue suka juga nih, mode ini. Oke, kita coba lagi mode lainnya. Nah, ini ganti-ganti warna sendiri tiap berapa detik. Ini juga oke sih. Kita coba lagi ya. Wah, ini keren juga nih guys, kayak zigzag gitu guys. Ini kayak remang-remang api gitulah. Nah, ini keren juga nih. Jadi kalian bisa atur dengan selera kalian aja deh. Ini dari atas ke bawah, balik lagi. Nah, ini menyebar guys. Oh ya, harga keyboard ini kemarin gue beli 360.000. Karena gue pakai GoSend jadi 380 ribuan. Kalau nggak salah kemarin ada vouchernya juga, voucher gratis ongkir, cuman kepotong kalau pakai GoSend. Terus ada voucher cashback juga di Shopee, kalian bisa cek aja linknya di deskripsi, nanti gue cantumin nih guys ya. Udah sih kelengkapannya, dus sama kabelnya kabel paten ya guys, bukan yang USB Type C. Itu aja sih bagian bawahnya. Ya kayak biasa karet biar nggak licin dan jalan. Oh ya, namanya ini Sades Kanda guys, Sades Kanda. Kalau kalian cari di online shop marketplace itu namanya Sades Kanda. Nah, ini ada mode lain lagi. Ini juga, ini yang awal ya guys ya. Kalian bisa ganti-ganti warna guys dengan cara kalian klik FN nya, terus kalian touch ininya gitu. Oke, gue sih sukanya ini guys ya. Kayaknya itu aja sih. Selama gue pemakaian ini enak banget guys buat main game, kemudian buat ngedit. Jadi kalian yang nyari budget di bawah 500.000
Untuk Sades Kanda ini cuma 360.000 aja guys. Tunggu apa lagi, check out sekarang, oke? Oh ya, gua nggak disponsorin apapun oleh Sades ya guys, tapi coba ini kalau Sades ngeliat boleh kali sponsorin ya. Ya udah guys, itu aja sih. Oke, segitu aja dulu review kali ini. Jangan lupa kalian like, comment, and subscribe buat next review lainnya. Kira-kira gue bakal bahas tentang seputar equip game, kemudian fashion, tentang outfit. Jadi tungguin aja guys. See you next time.